Tuni pen ka gen nop vet loh gamvai themkhat kikum ni maw, gamvai ci cianga ka gen loh zong sawt ta e. Zong gen nuam khol keng hi minam vai gamvai pen, tua tawh bangci dinga kigamla leng i lungnop maw. Kuamah lang phin lo, en la kuamah phin lo lungnop ina. Tuanga tuni zingsanga tua post khat maw, Khit Thit Media post khat ka muh cianga Zomi ka hihna khat tawh ka sinso ina, tua hi cianga tuni hih tuni live ah mate ong kahto ngengai vo, ong share sak ngengai la. Zomi a ci tengin report ngengai leng pen tua post, amau zong themkhat ong piltuam ding maw, amau zong warning khong ngah le maw. Hi kei le pen ZRA pen ong simmawh nia de sawt lo ta, khatvei lam pepek a ong simmawh. Ina ong simmawh ciangciang bek phamawh kei maw, tuni a lai post te khong pe a hi thei ngei lo. Hi lo lo ding hi dana i khuanga ngaihsun leng zong maw. Lian Khua Mang in zong at si mate, Lian Khua Mang in zong a hi thei lo ding thu at ina. A hi thei lo ding thu pi pe ei midangte in a muhkhialh nang. Siang gen leng tua CDF te ahi zong mate a tuamtuam ten ong muhkhialh nang a at den kei e maw. Tua dana kisimmawh vai salua kai ca ka heh suak ina ken zong dena report pia na ong ki remove sak lo hi lai ve, tua hi ca ken one more time khatvei report pe leuleu maw. Tua hi na i veka hih khawm ngengai leng kei kia sanga tuni bang live ah ong en Zomi a kuamah peuh in tua pen report pe ngengai leng pen tua a post pen ong kilakhia ding ahi zong amau warning ngah ding e, tua dana thuman lo, source kician lo pi a at hi le pen amau zong warning ngah ding na, tua le mailam ciang a at uh ong kidawm ding e. Aw hi Zomite pen kisimmawh thei kei ei maw. Amau pen tua dan ong hih ekek thei ei ve maw ci a theih nanga a deih hi kei maw. Tua hi cianga hih lai pen nana share sak leute awareness maw, Zomi lakah i kithutuah dan ding, miten ong simmawh lo dan ding a gen nuam hi hang e. Lol ve cia ci kei maw, lol dem mang e, dena mawtaw tunga themkhat tawl ngai na, tun sai sung lut themkhat mei kam nuai na, lai bong khah pak mi ong pai mai na, man samsam nuam vat maw. Tua hi ciangin a nana share sak leute i hih dan ding, i kithutuah dan ding, miten ong simmawh lo dan ding pen gen nuam a ngei maw. Kei Zomi bangci dinga seli khat hihna tawh maw, kei i kong gen theihna, kei i kong cawnya theihna lam pan tua ong gen nuam i ngei maw. Pian Lian, zingpha ci, zingpha maw. Hi kei le pen maw, ei pen maw kithutuak lo i cianga cia kai do, banga nua kue do cia sue le ci dana e maw. I kithutuah lo cianga ong bawhon, bangci dinga ong ne tum nuam tam lua e maw. Tua hi cianga tuni live ah a en kha Zomi a kuamah peuh in tua post pen report pe ngengai leng, hi lai pen tulaitak a en pen mi 100 kim ong bang ong om ding ci o, tua kicia a en en ding tawh mi 1000 2000 in i piak le pen tua post pen kilakhia limlim ding ci deihna hi. Tua khatveina bek hi lo. Hi Khit Thit Media pen ka ummawh pen zuau len lamte maw, ai kei le a CNF lamte maw khat in ei Zomite pen ong simmawh nuam lo in a hi lo lo at den kei maw. A hi thei ngei lo ding thu khong at den kei cianga zadah lua e. A taktak bek kei mah hi a ZRA tawh zong buai nawn lo ding, bangmah minam vai tawh zong buai nawn lo ding a ci e, a om hi ciat tun kha nih kha thum bang. Tuanga hi dana taphet sound ni na ngat cianga hi a CNF lamte bangin share kei e maw tun. Amau lam pan seli te khawng mai a ZRA ong gen se nuam lua kita share kei. Kei bang tua pa tawh zong kithei e. Va comment dedek ina tua ei le ei kikala amah zong ama gupgup ina ei zong ei gupgup ina. Ei gup kikal ah va kitot kei ding zong hi lo e maw, amau zong amau minam ai ciang gum hi lele. It's okay, kei zong kei minam ai ciang ken gum hi lel. Tuanga tua Khit Thit Media ten a hi lo. Na thei a, a hi vet lo post khong pen tua da ong post cianga mi ten tha ngah e. Tua pen ei ve na ka sak maw. Tua pen na sa kai ca koi cia report pe ding ci hi Zomi ei teng maw, ka fan teng. Kithutuak a hih limlim le amau zong mailam ca a hi lo lote ong hih ngam nawn lo ding, ong mawk at ngam nawn lo ding. Amau hi dan ong at ziau pe, ong simmawh na hi lo lua hi i cih ziau hang. Dena ka gen dana a hua lam mate a C lamte, CC lamte in tha ngah e. Aw hi ZRA te pe hi ma ala te in thau khong banga support ina. Cih dana amau na la mawk e, hi lo ai cianga maw. A hi lo pi khong ong support taktak le bel. phadawm lai e, ahi lo pipi khong mawk a lai ca, okay. Tua thu gen ta ni maw. iPhone zong thei kha kei sia, i stock te la bei dedek e. I stock te la bei dedek e. Okay, na na share sak un la, hih pen awareness live hi na. Ei mite lakah mi tampin zak ding deih hang ei maw. I vekin a pangkhawm ni, i vekpi a hih khawm leng mailam ciangin a hih dan a thuman lo, hong at ngam nawn lo ding ci deihna hi ei. Ahi at le bia phamawh kei e mate. Ahi at le phamawh lo, ahi lopi hong at pen kisimmawhna e. GS Mung Kip Gen, tuni mu mai ngei, no mau mai nong gen kul in cia thupi cia ce. Kei maw om zo lo hi ngei, kei hih pen pau kei leng zong kei a ding zong ka pau lo hang ka supna hong om lo e maw. Tua hang a Zomi ka hihna khat tawh ka pau lo phamawh. Hih dan a hong simmawh limlim bang hang a thuak ding. Na thei a? Hih dan a hong simmawh limlim, ei a tam pente hi ve ang, bang hang a thuak lai zang ding. Ei teng kithutuak le amau hih dan a mawk at at thei lo e. Maw, ahi lo pipi mawk at in a hi bang ci ding a, ei sung teng kisiat nang khong a mawk at at khong pe. Ahi lo lam i thei le bang hang a en report lo ding. Ei mi tam mahmah hi lo maw, tua live ending tengin report ngengai le den mahmah ciangin a. Tua a ngai bek a ni tum lo ding maw. Thu kong gen ciang ngai ding bek hi lo ding, a hih ngiat ding, action la ngiat ding maw. Just not a listener. A ngai bek hi lo ding a, action la ngiat ding. Tua hi le pen mailam ciang hih dan a thuman lote ka ciang a, hih Zomi a kici tengin deih lo ai ve maw, hih ka post pen hong kilakkhiatsak ai ve maw ci-in a, hih a post admin te khong in zong a theih nang a deih hi ngei maw. Tua sungah admin a sem teng lakah ei mi, ei hih a ZRA mate, a deih lo, a susia nuam om limlim cihna bel kilang hi. Tua post khat bek hi lo, khat bek hi lo, nih vei, thum vei mah a nung lam khong a zong a post ziahziah ve. 2021, 22 khong a zong ahi lo lo a post den e maw. Tua hi ciang a tua pen en hih limlim ding maw. Nupite tho limlim hang kici ei ci a, ka thawhna sawt ta, na neihna tawh na ciakciak sak zo le le ZRA kikop. Ong kam tam kei o Kimpu, na en nop kei le pusuak. Tua pen ZRA tawh Zoland thu zaw a kigen hi lo. Tua pen Zoland tawh kitot nang thu zaw a kigen hi lo. Ka pau pen na ngaih nop kei le pusuak photphot o maw. Bad comment ong pe kei o. Nong piak le on the spot ang ki block ding hi na maw. Tua ka gen pen na tel, na khuak in na tel zawh kei leh na na om phot o maw. Tua pen ZRA a pum gup kei zong hi tuan lo kai ve. Ahi lohna thu pen bang hangin a at hiam cih pen report ding cih ciang hi maw. Tua hi na pum ciakciak na cih le ong en lo, nong et lo hang kei phamawh sa lo maw. Okay, tua ciang gen ni na. I heh a suak laitak khawng pen ong pau kha kei vo maw guai. Okay. Khit Thit Media in a post maw, ZRA hiah a puanlim tawh tuma dente na phone uh tawh na en un la. Koi a om hia? Okay, tuma nai 10 lai a maw. Tuma nai 10 lai a hih post pen hi maw. Hih post pen a bang at hiam cih leh. Okay? October 27 ni pana 29 ni a maw. Kawlpi lam pana ci maw. အကြမ်းဖက်စစ်သားအင်အား 100 ခန့် Tua khit ciangin လက်နက်ငယ် အလက် 50 a tih ca bang thei zen hi lawmten maw, ကျည်ဆံ 15,000 maw, drone ငါးစီးခန့်ကို ချင်းပြည်နယ် တဒင်မြို့အခြေစိုက် ခလရ 269 တပ်ရင်းအတွင်းသို့ ရဟတ်ယာဉ်ဖြင့် ပို့ဆောင်ပြီး အင်အားဖြည့်တင်းကာ လက်အောက်ခံ ZRA တပ်ဖွဲ့သို့ လွှဲပြောင်းပေးခဲ့ကြောင်း သိရပါသည် ci. Hih zahta a tih ca a theih pia amau a bang ei a, thau tang khawng a let khawng a vek a a tih ca theihna a ZRA pen Kawlpi pana ZRA puakto ci pongmawk e. Ahi lo, ahi thei ngei lo, tu laitak a ZRA pen a koi kawm a om zaw en zong thei lo maw. A Tonzang ah zong a om zo hi lo e. Tua Tidim ah a puakto tawh a ZRA kiang tung pah maw leh. Tua pen bangci ding hiam cih leh hih pen ZRA tawh CNF te ahi zong, CDF maw, tua a Zo Mumung phuat te ahi zong mate. Tua teng kisiatna nga khat in a bawl a, a report hi, a thupia hi lel ahi ve. Tua pen ei Zomite hih pen thuak ngeungau den kei e. Tua a lungkim lo a, a comment bel Zomi tampi tak bel mu ing ina maw. A comment ciang bekbek tawh hi lo ding ina ka gen nopna hiah. Report pe ding hi. Dot thumna maw, hi thumna report pe ding ina. Kei bang bel ngah nawn lo, khatvei report khin kai cianga maw, khatvei report khin a, report pe ding hate speech maw. Hate speech ci ding ina, report pe ngiat ding. Tua hileh mailam ciang hi dana thu hi lo, la hi lote pen amah ong mawk post lo ding. Hi Khete media in nisim ina galkap a sihsak mate, galkap ka cih ciang hi ma a la lamte a sihsak pen tun a post a kipan gawm ni leh a tenga phata lo dia, Kawlgam sunga mihing teng mah a bei di tai. Zuau phuakphuak e. Hi bek tawh lai hi phi sai cianga thupi ci pang ni bangbang hi leh, ma a la a dote thupi mah. Tuanga zuau phuak lo liang e. Nisima galkap pe a lomloma sisak den. Amau sisak galkap teng si taktak le zong Kawlgam sunga mi teng nangawn bei lo dia. Galkap teng bek hi lo e. Tua dana zuau phuak ina tua bana pen ZRA pen fight piang fight den e maw. Fight pia fight den ahi cianga ken a ZRA a pum gup kei cia zong a ci nuam hi tuan lo kai maw, tua pe ahi lo thu a piang thei ngei lo a Kawlpi pana a ZRA kianga thautang tua zah puak ci a koi a tette, a koi a tette. Om le a ZRA te zong gual lellel sap dia. Ama a la ten panpih taktak le kuan zong zo dinga, zo lo ding e. A panpih lopi pe ahi lopi a, ei sungte a kisiat nanga a de maw, hi Chin ပြည်နယ် sungteng maw, Chin ပြည်နယ် sungteng suksiat nanga a dai te. Tuni hi live a a en mi khempeuh in maw, report na pe hamtang o, tua post pen amau hi Facebook te in ahi lo, thu hi lo phuak cia a post pen a remove theih nanga ei teng i kithutuak kul cih bek hi ei tuni maw, live kong kha maw. Ei teng pen kithutuak ngei lo, Zomite limlim pen Zomi, Zomi mah i cia a kampi hi dan kei dana zaw a pau ngam kuamah zaw om lo lai ve, keimah ang pau e. Om zo lo kai ciang pau kai ve, a taktak ve pau nuam khol lo ve. Ka pau lo zong sawn maw. Tuang pau kei leng pen hi dana hong kisimmawh den ina, awareness kinei lo, a kisimmawh thuak den kei cianga. Tua Ling Ling khi a cih khat, CNF lamte khat bang hileh ki friend mahmah hong ki comment den, ki comment den lai na. A man bang share, a ZRA te tun thau kipuak hi cina. A CC lamte in hong muhkhialh nanga gen e. Hi vet lo ei cianga, hi taktak le bel phamawh lo maw, hi taktak le a thau kong ngah taktak leng bel gensiat thuak leng phamawh lo lai. Ngah lo la mahmah ding ei cia hi, ngah lo la mahmah ding ci bek kei zaw a ZRA bu nung zong hi keng ina. Hi dana ka khuak tawh ka ngaihsut ciang zaw hi thei ngei lo ei cianga maw. Tua naupang nangawn in a thei khat pen na thei a, ahi lopi a phuak tawm den kei pen kei a deih lo e maw. Kuakua a panpih zong Pasian gelsa a kuakuan zo le zong phamawhsa keng, tua zawh le zawh loh khong zong kin nawn keng ina maw, tua gamvai zong tua ka hi dana Zomi teng pen mi teng in hong muhkhialh nang, tua Zomi galkapte pen mi teng in hong muhkhialh nanga a at den tua Khit Thit Media tunga a heh kai ve, tua ka gen pen maw. Ahi lopi pen a at mana tua khit cianga Lian Khua Mang i tuni a thugen pen hoih sa nge, a sim kha nai lote a di ama i a point out khat pen hoih ka sak mahmah na khat maw. Kitelna vai tu nom ai cianga maw, Site lamte in Tonzang, Tidim Tonzang kitelna hong om thei hi le mi lakah, ei mi lakah a tamzaw pen ZNP maw, ZNP ten me kuang lui ai cianga ZNP ten hong zo zenzen le pen Chin State pen ZNP te khut nuai a tung ding pen lawmten na deih lo e. Lawmten na deih lo e cia hi dan khong a bawl hi a cih zong sang thei mahmah ngei maw, tua hi na Lian Khua Mang lai post zong na sim leute. Nai ngai i pen thukpi hi. En bel tampi tua dan khong zong ngaihsun khol khang ina. ZNP in me zo le pen Chin State pen ei i Zomite khut sunga om ding ci pen lawmten na deih lo ai cianga. Tua dana na hih kei dan zong hi thei maw, tua tantan zong en zong ngaihsun man khang ina. Tua nga hi ma a la te in, ZRA te bom pia thau puak tulaitak a cih limlim pen hi thei ngei lo, a hi thei ngei lo thu pen a dai teh Zomi ka hihna khat tawh na sa kaih teh tua lai pen hong khah kai ve. Maw, a dang bangmah tua nai ngai a thukpi zong ngaihsun man keng zong thei keng. Tua nga hi thei lo lo ding, hi lo lo mahmah ding ai cia bang a hi lo pipi pen bang hanga hih den hiam? Tua hua lamah ten share nge ngai cih nai ve vua maw, mu nai ve vua. Tua hi le a hih lohna pen en bang a ya hih ding. Tuni na hih ding pen tua post pen report pia vo. Hate speech hi, hi lo hi. A hi lopi pen a bawl tawm uh hi cih pen Facebook te kia en report. A tawm pen mi 100 in pia leng bel kia in um ing maw. A kiat zawh kei le bel tuni live ka khah peh a mawk napi hi kha inteh. Kei bang hi dana ka hih ciang ka pau ciang ong thek nge, ong a thek nge ngai ding ka theih pipi maw. Om hi dia le kei Facebook pana 1000 2000, tu kha bang 2000 a ngah ding e. Tua hi dan khawng a ka hih ciang a amau lamte in ong a thek le kei zong ka sumlut zong ong om lo thei maw, tawng phamawh lo. Tua sumlut sanga i minam ong kisimmawh sak kei pen na sa zaw ka hih ciang ong paukhia hi ngei maw. Tua ina a tawm pen mi 100 pan 200 kim bangin report pia leng pen tua post pen lawmten ong na concern ding e. Facebook ten mi khat mi nih report khawng tawh amau zong bangmah na thei tham lo ding. Hih leitungah Facebook zang mi tampi tak om e. Mi khat mi nih report ciangciang tawh amau na thei lo ding. Tua nga mi a lomlom a i report cianga, aw, hih pen something wrong hi. Hih lai a post pen organization khat in deih lo hi, community khat in deih lo hi cih pen lawmten notice na ngah ding maw. Na thei din tua cianga amau tua lai pen na sit kik pan ding e. Tua i cianga Zomi na hih le tua lai pen na report hamtangin. Eite i vekin a i hih khop ciang bekin a mailam ciangin a, aw, hih ZRA te pen mawk ko kha leng hi dan Zomite pen lungkim lo ai ve maw cih pen Khit Thit Media ten a theih ding thupi sa ka hih teh tuni ong pau hi ngei maw. 2021 kim lai khawng a zong, Zogam sungah tua CNF te tawh i kido ziahziah lai khawng a zong ahi lo lo at den e tua ten maw. Tua hi dan a report ding cih khawng pen zong ong gen ngei keng maw, tuni kong genna hi. Tam veipi mate ka ngaihsut khit cianga kong gen hi lai tua pen maw. Tua ina hih live a mu kha a ngai kha a kuamah peuh in hih Khit Thit Media ten pen ei mite pen, ei Zomite pen ong simmawh lua ina ahi lo pipi ding pen at ahih teh mailam ciangin a ong kidop theih nangin a report piang ngeingai na tawh i vekin a i kithutuahna lak ni ci-in a ong zawn hi ngei maw. Ahi thei lo ding thu e. No bang tun nupite kei dan a nupi khat zong ngaihsun thei ve. Koi ci a hua Kawlpi pana ZRA te kiangah thau khawng a lawng a lawng a koi ci a puak thei ding, lampi a kantan ding tampi om e. ZRA te Tonzang nangawn a om zo kei maw. Hua a nawl khat a, a koi teng hiam khat a a omna zong ken thei keng ina maw. A Tidim ah a om zo hi lo, a Tonzang ah a om zo hi lo. Hua a nawl khat a om peh a koi teng pana pai ding. Tua Lanciang teng a tua le no do lo maw. Tua Lanciang teng a a om Zoland te om ding a, CC te om ding a, no na do lo maw, galkapte pai zenzen le do lo maw le, koi dan a va tung ding a. Tua pen ngaihsun leng zong, naupang khuak tawh ngaihsun leng zong hi thei tuan lo e maw. A do dingte lam laizang a om ngeingai hi lo maw, bang hang a tung laizang ding, tung ngei lo ding, a tung ngei lo ding khat khawng pen mawk phuah ina a ZRA te pen Zomite, minam dang teng tawh mate i kitot kei nang a ong hihna e. Tua pen i theihpipi na, hua lam tengin share ngeingai hi lopi, a tua dan bek tawh, tua sen bek tawh ei bek a khawl hi lo. En zong fight back kul maw, i hih kik kul, i manna, i hih lohna i lak kik kul, i hih kik kul cih pen i pilvang nang a a deih hi ngei maw. Na tel uh tam tuni ka gen pen. Dena comment khat pa bel tuak luai ve, hap ngai ve. Thu thei lo piang comment ziauziau e cia bang. A taktak pen tuni zingsang tua thu gen ding cih zong hi peuhmah khang ina. Ka sim ciang ka sin soso e, ka sin hong so ina. A hi thei lo ding pi khaw hi dan a mawk post nen. Khat vei nih vei bek hi lo, hi Khit Thit Media admin a bel zuau len lamte ai kei le, CNF lamte ai kei, a ZRA a holo khat bel om limlim maw. A pum huat, a pum do nuam maw, a pum a hih nuam ina, bang a fake news pen a hawm khiakhia khat, a hawm khiakhia khat om e maw. Tua i ciang ka heh suak lua e. Man na sau ya le tua ka thugen tua hi na, hi lai pen na na share sak vo maw, Zomi a ci khempeuh in na na share sak vo. No hih ding pen share ding ina, dena ka gen pen hih limlim ding hi ziau lel maw. Hi lai pen na muh nak uh le, aw, hi dan a Zomi teng simmawh ve maw ci, mi tampi theih ding na deih le na share vo. Hi lai kong share sakna hangin a zong pek khat zong ngah lo kai maw, na theih ding ah. Ei mite pek khat veve ciang sum ngahna khong ka gen ciang a, sum deih man khong zong sa thei, tawta thei lua na i ciang vua maw pawlkhat. Hi live te pek khat zong kingah lo. Tua nga bang hang a share in hong ci ka hiam cih leh, mi tampi kiang reach out ding deih maw. Zomi tampi takin ngai kha ding ina, a ngaih khak uh ciang a report ding cih pen mi khempeuh na theih ding deih hi zaw. Tua i ciang a na na share sak vo. Kei zong huat thuak liang ina, pau kei leng a om hi thiat thei nu hi ngei. ZRA panin a zong khasum sang kha ngei, bangmah zong ngah kha ngei. Zomi ka pom hang a zong ka ngah pen minsiat tawh ko thuak bek hi maw. Ka ngah om kei, tua nga ka sisan kilaih thei kei maw. Ka minam hong kisimmawh le ken om thei lo kai teh. Tua pen ong paukhia hi ing ina maw. Tua dana kei zong ong paukhia ngam kai le, no Zomi na hihna uh le hih pen na share limlim vo. No ngiat in zong report vo, na share na panin ah mi khat mi nih in zong na report theih uh le, a report theih om le, bangci dinga tua post pen ong kilakhia ding. Aw, Zomite pen maimai lo ei ve maw. Aw, ငါတို့ ဒါမျိုး အလကား လျှောက်ရေးလို့ မရဘူးနော်။ ဒီလူတွေကလည်း မလွယ်ပါလားဆိုတဲ့ အသိလေးကို သူတို့ ပေးချင်တာ။ အခုက ခေတ်သစ်မီဒီယာ မဟုတ်တာတွေပဲ လျှောက်ရေးတယ်။ မဖြစ်နိုင်တဲ့အရာတွေပဲ လျှောက်ရေးတယ်။ လူမျိုးချင်းချင်းကြားမှာ သွေးကွဲအောင် လျှောက်လုပ်နေတယ်နော်။ မဆု ဗမာလို နည်းနည်းပြောမယ်။ သူတို့ရေးသလိုသာ မအလက စစ်သားတွေကို အဲ့လိုမျိုး ဗုံးတွေ ကျည်ဆန်တွေ လူအင်အားတွေ ဖြည့်မယ်ဆိုရင်နော် ကလေးမြို့ကနေ ဘယ်လိုလုပ် ဟို ချင်းပြည်နယ် ဟို တွန်းဇံတောင် ဘယ်နေရာမှာလဲတောင် စစ်သားတွေရှိတယ် မဆုမသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ သူတို့ ဖြတ်ကျော်ရမယ့် လမ်းကြောင်းတွေ အများကြီးပါ။ အဲ့ဒီမှာ မအလကို တိုက်နေတဲ့ တပ်ဖွဲ့တွေ အများကြီးရှိတယ်လေ။ ဘာဖြစ်လို့ မတိုက်ကြလဲနော်။ လုံးဝ မဖြစ်နိုင်တဲ့ ဥစ္စာတွေကို ရေးပြီးတော့ လူမျိုးချင်းကြားထဲမှာ လူမျိုးအချင်းချင်းကြားထဲမှာ သွေးခွဲအောင် လုပ်နေတဲ့ အဲ့ဒီ ခေတ်သစ်မီဒီယာကို မဆုတို့ ကြည့်နေတာ အရမ်းကြာပါပြီ။ ဒီတစ် post တည်း မဟုတ်ဘူးနော်။ အရင်တုန်းကလည်း လွန်ခဲ့သော 2 နှစ် 3 နှစ်ကတည်းက စစ်သားတွေကို တစ်ဖက်စောင်းနင်း ရေးနေတဲ့ မီဒီယာပါနော်။ အမြဲတမ်း မအလဘက်က စစ်သားတွေဟာ သေနေတာ သေနေတာ နေ့တိုင်း နေ့တိုင်း အလောင်း 50 အလောင်း 100 သေနေတာ။ တကယ်သာ သေတယ်ဆိုရင် မြန်မာနိုင်ငံမှာ လူတောင် ကျန်တော့မှာ မဟုတ်ဘူး။ အဲ့လောက်ထိကို မဟုတ်တာ မဟုတ် မဟုတ်မဟတ်ရေးတဲ့ မီဒီယာမလို့ မဆုတို့ ဒီနေရာကနေ ပြောတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဇိုမီတစ်ယောက်အနေနဲ့ မဆုတို့ လူမျိုးတွေကို အဲ့လိုမျိုး သွေးခွဲတဲ့ စာတွေ မရေးပါနဲ့။ စာနယ်ဇင်း ပီသကြပါနော်။ အချင်းချင်းကြားမှာ သွေးခွဲအောင် လုပ်နေတဲ့ မီဒီယာမလို့ မဆုတို့ မကျေနပ်တာကို မဆုတို့ ပြောတာဖြစ်တယ်။ ဒီတစ်ကြိမ်ပဲ မဟုတ်တော့ပါဘူးနော်။ အများကြီး ကြည့်ပြီးပြီ။ မဖြစ်နိုင်တဲ့ အကြောင်းအရာတွေကို ဇာတ်လမ်းဆင်ပြီးတော့ ရေးတယ်။ အခုဆို မဆုရဲ့ သူငယ်ချင်းတချို့ပေါ့နော်၊ CC ဘက် အားပေးတဲ့ အဲ့ဒီ တချို့ ဆယ်လီတွေလည်း ဖလမ်း ဟားခါးဘက်က ဆယ်လီတွေဆိုလည်း share နေတာ တွေ့တယ်။ လုံးဝ မဟုတ်ပါဘူးနော်။ မဟုတ်လို့ပဲ မဆုတို့ ဒီလိုမျိုး ပြောနေရတာ ဖြစ်တယ်။ တကယ်လို့ မအလ ထောက်ပံ့ရင်တော့ တစ်မျိုးပေါ့နော်။ တကယ် ထောက်ပံ့တဲ့ ပစ္စည်းတွေ ရရင်တော့ ကိုတို့ကလည်း ပါးစပ်ပိတ်နေမှာပေါ့။ မဟုတ်လို့ ဒီဥစ္စာကို မဆုတို့ ပြန်ပြီးတော့ ပြောနေရတာ ဖြစ်တယ်။ မဆုတို့ report ပါမယ်။ ဒီ post ကို အားလုံးပဲ စည်းလုံးစွာ report ပါမယ်။ Post တကယ်လို့ ပျက်ခဲ့သည်ရှိသော်နော်၊ နောက်ကျရင် ဆင်ခြင်နိုင်အောင်လို့ပါ maw. Tua hi na amau zong lungkim ken cin, hi dan a post khong pen report ziahziah ci khong maw. Tua mailam ciangah a an ngam loh nang i deihna hi. Zomi khat na hih leh tua post pen nan na report hamtang vo. Bang a le amah pen tampi tak om e, hate speech ci dan e, a tuamtuam om ina, a hoih lo khat na click ziau la report vo. Tua khit ciang amau maw, remove lo ding cin maw, noti hong kah pah. Bang hang cih leh amau page te pen 8 point something million hi na. လုံးဝ solid mahmah e, solid mahmah, khaima mahmah e ciang a. Khat le nih ciangciang pen amau maw, we cannot remove the post ci ziau na, ong hi na. Tua an, en review ci ding na khatvei hih kik hamtang ding maw. Khatvei hih kik hamtang ding, tua le, aw, lawmte in, aw, a bang dan a le ci na, ong ngaihsun ding, tua ciang pek a ong report ding maw, ong report ding hi. Ok, tuni live pen hi tengah khawlbawl ni, bang ci le kei kia kai te maw. Inn mai a zong mawtaw khawl le kilawm, live khawng ka khah ciang mi lun ngam khol lo ina, tua hi ciang ina, nitak lam ciang ka man le khatvei ong pai kik in, ong pai kik ning ina, hih live pen na na share sak hamtang un la, share bek tawh hi lo ding ina, dena ka gen dana, Khit Thit Media tuma nai 10 lai a a post pen, nan na report sak hamtang vo, report hamtang khawm ni maw, nan na report sak cih ciang kei a ding kong gen tawh kibang, report hamtang ni. Mate, ei mite hong kisimmawhna post cia ngaihsun ina report hamtang ni, hi lo aih te maw. Sedali na hi kei zong report a, report le vo Zomi na hihna khat tawh. Maw na minamte min hong simmawh a hi dana nga dai te maw. I vek ina report nge ngai nin tua le something happen. Hong piang lo dia tua ciang ina zing ciang ina kikum kik ni maw, i vekpi ina maw. Bye bye.